Acá mostramos este motor compresor, observamos cómo es su trabajo internamente cuando está en el equipo. Este motor compresor fue que dejó de comprimir, le cambié el empaque, se realizó el mantenimiento correctivo del motor compresor y la marca es Embraco de 1/4 y un poco más. Si quieres aprender de remanufacturar motores compresores, no te pierdas cada transmisión. Allí aprenderás cómo recuperar los motores compresores. Comparte el video a tus amigos y comenta, quiero aprender. Guarda tu favorito y no te pierdas también en mi canal de YouTube @jorge.carusi. Allí suscríbete. Bendiciones.